La solitude. Oh, que j'aime la solitude. Que ces lieux sacrés à la nuit, éloignés du monde et du bruit, plaisent à mon inquiétude. Mon Dieu, que mes yeux sont contents de voir ces bois qui se trouvèrent à la nativité du temps, et que tous les siècles rêvèrent être encore aussi beau et vert qu'au premier jour de l'univers. Un gai zéphyr les caresse d'un mouvement doux et flatteur. Rien que leur extrême hauteur ne fait remarquer leur vieillesse. Jadis, Pan et ses demi-dieux y vinrent chercher du refuge quand Jupiter ouvrit les cieux pour nous envoyer le déluge. Et se sauvant sur leurs rameaux, à peine virent-ils les eaux. Que sur cette épine fleurie, dont le printemps est amoureux, Philomène, au sang langoureux, entretient bien ma rêverie. Que je prends de plaisir à voir ces fées, ces monts pendant en précipice, qui, pour les coups du désespoir, sont aux malheureux si propices. Quand la cruauté de leur sort les force à rechercher la mort, que je trouve doux le ravage de ces fiers torrents vagabonds, qui se précipitent par bonds dans ce vol en vert et sauvage, puis glissant sous les arbrisseaux, ainsi que des serpents sur l'herbe, se songent en plaisant ruisseau, où quelques naïades superbes règnent comme en sang lit natal, dessus un trône de cristal. Que j'aime à voir la décadence de ces vieux châteaux ruinés, contre qui les ont mutinés, ont déployé leur insolence. Les sorciers y font leur sabbat, les démons follets s'y retirent, qui, d'un malicieux ébat, trompent nos sens et nos martyrs. Là se nichent en mille trous les couleuvres et les hiboux, l'offrent avec ses cris funèbres, mortels augures des destins, fait rire et danser les lutins dans ces lieux remplis de ténèbres. Sous un chevron de bois maudit, il branle le squelette horrible d'un pauvre amant qui se pendit pour une bergère insensible qui, d'un seul regard de pitié, ne daigna voir son amitié. La blanche école où je vivrai n'aura pas de rose rouge, mais seulement devant le seuil, un bouquet d'enfants qui bouge. On entendra sous les fenêtres le chant du coq et du roulier. Un oiseau naîtra de la plume, tremblante au bord de l'encrier. Tout sera joie, les têtes blondes s'allumeront dans le soleil, et les enfants feront des rondes pour tenter les gamins du ciel.